Ohayou gozaimasu, everyone. 皆さん、おはようございます。All right. So, I think most of you know that when Luma left as the prime being that I channeled, ほとんどの人がもうご存知だと思いますが、私がチャネリングしている主な存在であるルーマがいなくなりました。that everything began to shift for me. 彼女が去った後、すべてが変わっていきました。And as I have been doing contact retreats here in the US, そして私はその後、アメリカでコンタクトリトリートを何度か開催しています。and doing contact chronicle evenings, また、コンタクト年代記と呼ばれるイブニングセミナーもやっています。the relationship to my own soul matrix and the various beings from many civilizations and planetary systems has elevated to a new level of interaction. その結果、私のソウルマトリックスとの関わりや、様々な文明、様々な惑星の、存在たちとの関わりが新しい段階に到達しました。And I don't think that this is just something that is happening for me. It is happening for all of us, that we are, whether we are conscious of it or not, we are integrating into our own soul matrix, and we are more connected than ever before to the many galactic selves that we are. これは私だけではなく、すべての人に起きていることだと思います。なので、自覚のあるなしに関係なく、すべての人が自分のソウルマトリックスとより統合されて、そして、より銀河的な自分になりつつあると思います。And I think each of us, I think everyone here has been on a spiritual journey for a very long time. そしてこれを見ている皆さん全員がもう長いこと、スピリチュアルな道を歩いていると思います。And we've healed ourselves good enough to now begin this exciting, fun, and sacred journey into discovering the more of who we are. そして、ほとんどの人が、ある程度自分はもう十分に癒したので、これから、もっと新たな自分を発見するというワクワクした楽しい、神聖な道を歩き始めているはずです。And I think that more of who we are is understanding that, yes, we are a galactic being ourselves. We are a part of the universe in that way. そして、もっと自分を発見するってことは、自分が銀河の存在であるってことを認める。そして自分も宇宙の存在であることを認めることです。But we're now moving from understanding that to allowing it to become more and more experiential within us. そしてそれを頭で理解するんではなく、もっともっと体感的に、それを体験していく時代になっています。So as you know, the beings who I now channel, they create a workshop based upon those of you who are attending. そしてご存知のように、私のチャネリングする存在たちは、参加者の、状態に基づいて、ワークショップを作っていきます。They listen to you at a higher level of your being and ask what it is you want to discover and know and remember. 講師のあなた自身につながって、あなたは何を発見して、何を知りたがって、何を思い出したいかと問いかけます。So I don't know who will be doing this kind of short introduction tonight. ですから、今日は短い、紹介のようなセミナーですが、誰が来るかわかりません。But I do know that in the upcoming workshop next weekend, you will hear from many beings who are now a part of my channeling family. しかし来週のワークショップでは、私のチャネリングファミリーの一部となったたくさんの存在たちが話をすると思います。And what I especially love is that they seem to now be sharing more and more intimately about themselves and about their civilization so that we make them more real to us. そして特に私が気に入っているところは、彼らが自分自身と、その文明について、もっと話し始めているということですね。私たちがもっとそれと馴染んで、取り入れられるように。So I'm going to go ahead and start to go into trance and let's see what unfolds this evening. But thank you all for being here. はい、ということで早速トランス状態に入っていきます。今日は何が起きるか楽しみですが、とりあえず皆さん来ていただいて本当にありがとうございます。
Oh, right then, what a delight to be with each of you this morning of your time. 皆さんの、今日の、午前に、お会いできて本当に嬉しいです。And how exciting it is to witness the depth of your new journey. そして皆さんの新しい旅の、深みを見せていただくことが本当に私たちにとって喜びです。You have reached a new level of commitment within yourself regarding your destiny to become more and more that new kind of human being. 皆さんは新しい種類の人間になるという、その運命に、もっともっと新たなレベルでコミットしようとしています。And your new commitment is seldom influenced in any way by the continued destruction of an old paradigm in your world. 今、皆さんの世界で古い体制、パラダイムがどんどん破壊されていますが、それにも負けず、皆さんのコミットメントは非常に強いものです。As we peruse the consciousness of each of you, it appears that the enticement of the past is just a lingering waft of energy. 皆さん一人一人の意識を今見ていますが、過去にとらわれるということはもうほとんどありません。ほんのちょっとしか残っていません。But now what is most exciting to you is to continue your journey, discovering and reuniting with the many beings that are part of your own soul matrix. 今皆さんにとって最もワクワクした道のりというのは、あなたのソウルマトリックスの、人々、存在たち、それにあって発見していくことのようです。As you look forward to contact someday, which we know each of you would enjoy, いつか皆さんコンタクトを楽しみにしてますね。きっと、楽しいはずです。For the most part, each of you are now being initiated by members of your own soul matrix in preparation for a time in your future in which contact will be made consciously with you. そして皆さん一人一人今、準備をしているところです。自分のソウルマトリックスのメンバーたちと、いつか未来に意識的なコンタクトをするための、準備をしてもらっているところです。But what is happening for each of you now is that you have moments and slivers of memory and pieces of experience that you have been gathering and placing inside your internal cauldron called contact. そして皆さん一人一人の中で今何が起きてるんでしょう。コンタクトと呼ばれる、内なる、大釜、大鍋の中でいろんなそれまでの体験や、記憶を一つにしようとしています。And we encourage each of you with any experience that you have in which contact has been felt or experienced in any way to take those slivers and to place them into your internal cauldron by making them real. ですから皆さん、この中でコンタクトの体験がある人、あるいはそういった感覚があった人は、どんな小さな記憶や体験でもいいから、自分の中の内なるコルトロンに、大鍋に入れてください。それをより思い出すために。Too often, contact is disregarded when a complete and full picture is not experienced. というのは多くの場合、完全なコンタクト体験をしなければ、それはコンタクトではないと人間は無視しがちです。But for the most part, a complete and full picture of contact would be overwhelming for your consciousness still, and therefore you would push it down into your unconscious and remember nothing. というのは、まだまだ多くの場合、完全なコンタクト体験っていうのは、全体像を見るのは意識にとってあまりにも、大きくて圧倒されがちなので、人間はついそれを抑圧して、無意識の中に入れてしまいます。
Now, we understand that in our last gathering, we talked about the fact that the unconscious is beginning to push up memories from the unconscious into the subconscious. しかし前回の集まりでも言ったかもしれませんが、今や皆さんの無意識はいろんな記憶を、上昇させ、潜在意識へと浮上させつつあります。無意識から潜在意識へと。Will then push experience that you have had into the conscious mind, hoping that you will allow its presence in your conscious life. そしてさらに、潜在意識からその記憶を表層意識へと、浮上させようとしています。皆さんに意識してもらうために。From what we are witnessing, there are still many who are still pushing down those memories. しかし、私たちが見る限り、まだそういった、記憶、コンタクトなどの記憶を抑圧している人間がいます。But as that is going on, simultaneously now, you are taking these bits and pieces of information called contact, putting them into your cauldron, and as you do that, you are now forming a very conscious relationship to contact in a new way. 多くの人がそうしていますが、同時にいろんなコンタクトの記憶、断片的な記憶や情報を自分の中に入れて、よりコンタクトを意識的なものにしようとしている人々もいます。So that you will get more and more comfortable when a full picture of experience regarding contact unfolds for you. そうすれば完全なる、コンタクト像が、コンタクト体験が思い出されたときに、それを受け入れやすくなるからです。Now, as you are doing this, of course, you are also creating a map for those within the mass consciousness to add their contact experience as well, no matter how small, no matter how subtle, into their own internal cauldron. そして、皆さんがそうすると、ここで地図を作ることになります。集合意識の他の人々がそれぞれのコンタクト体験をしたときに、それがどんな小さな体験でも、精妙な体験でも、内なる、内面にその人が、その記憶を収められるように。And you can see the impact of that because as you build your internal cauldron of contact, your own world of contact internally, it has now begun to expand and it is now reaching into the worlds of others. その影響力は分かっているはずです。皆さん一人一人がいろんなコンタクト体験を、あなたの内なるコルドロン、大釜の中に入れていくと、それが広がって、他の人々にも影響していきます。As each human being or enough human beings, let's put it that way, build this internal world of contact. And as it then begins to overlap with others in the mass consciousness, more is then revealed at the level of government as an example, because the mass consciousness is ready to explore. そして一人一人が、そうやっていくうちに、内なる、コンタクトの世界を広げて豊かにしていくと、それが、一人一人のコンタクト感がだんだん重なっていって、それが集合意識に影響します。するとその結果として、政府によるいろんな情報開示も、さらに進んでいくでしょう。So the mass consciousness is revealing more to themselves rather than the government is now giving us information. すると、政府が情報開示をするっていうよりも、まず自分の中で情報が明らかになって、その結果の情報開示となります。Each of you are intimately formulating, even though you may not be aware, with one or two or three beings from your own soul matrix, a そして、 relation. 皆さんの中には、自覚してないかもしれませんが、皆さん一人一人が、無自覚かもしれませんが、ソウルマトリックスのメンバーと、一人か、一人二人、三人のメンバーと、親しい関係を今作りつつあります。And they are responding to what we call the light of illumination that is beginning to unfold, because that light of illumination in many ways is emanating from the new world you have been busily creating. そして、彼らはあなたの中の、光明の光に、反応していきます。それはあなたがずっと、作ってきた、思い描いてきた新しい世界とともに出てくる意識の光です。
In that light of illumination, you are more willing to see and more willing to be seen as well. この意識の光、光明の光の中で、皆さんはもっと見る気になり、また見られる気にもなってきます。This light of illumination, yes, emanating from the new world, but it is also emanating from within yourselves. この新しい光、意識の光、光明の光は、新しい世界から放射されていますが、あなたの中からも放たれています。You are shining light into the self. You are awakening to that which you already know. あなたは自分自身に光を照らし、またすでに知っている情報を思い出し、覚醒しつつあります。But this internal light of illumination and this light of the new world, in that resonance, there is more and more contact that will unfold. そしてこの内なる光、新しい世界の光の中で、その波動の中で、もっともっとコンタクトが起きていくでしょう。Because you are creating a common ground field between you. なぜなら、あなたはそうやって彼らと自分との間に共通の場を作っています。You are also in that light of illumination, opening more and more to balance between the mind and heart, allowing things to become experiential. そしてその光の中で、あなたはもっと自分を開いてバランスを取ろうとしています。それは頭とハートのバランス、そしてもっと体験をするような状態になっていきます。And what we want to say about things becoming experiential is that when you do have an encounter, whether it be internal at the level of meditation, whether it be outside of yourself in the illusion. そして、ここで体験とはどんなことでしょう。例えばあなたが何らかの宇宙人遭遇体験をしたとします。瞑想の中の内的体験かもしれないし、外の幻想の中での遭遇かもしれません。You will understand more of who that being is by their resonance, by their frequency, more than you will know by any information about their civilization. その時、あなたはその宇宙人の波動や周波数を通じて、その存在のことをもっと知るんですね。頭による情報や、その文明に関する知識ではなく、波動や周波数でその存在について知るようになります。You will know and understand them experientially. つまり体験によって体感的にその存在を知って理解します。Which opens the door to mutual sharing and understanding. すると、相互的な情報共有と理解に到達します。This is what you have been preparing yourself for. あなたはずっとそのために準備をしてきました。And not only this, as we will be talking along with many others in this next workshop, yes, you will be talking with Andromeda, with Anima from Esa Sani, with Isla from the Pleiades, and probably from the Mantis being as well, since they are so involved in hybridization programs. そして次の来週のワークショップでは、皆さんもそういった存在の多くの話を聞くことになります。アンドロメダの存在や、エササニのアニマという存在、プレアデスのアイラという存在、そしてハイブリッド計画に深く関わっているカマキリ型の存在たち。And there are many varieties of hybrids that you are beginning to encounter. そしてまた多種多様なハイブリッドにも皆さん遭遇するようになってきています。And for the most part, you are now engaging with those hybrids who are future oriented. そして皆さんは大体未来志向型の未来と関係しているハイブリッドたちと今関わっています。Now, this new year of 2024. そして来たる2024年。From our point of view, is a magnificent turning point regarding contact. 私たちから見たら、来年はコンタクトに関して素晴らしいターニングポイントとなるような一年です。That you, at an individual level, will have more and more experiences that you trust are real. そしてあなたはもっと個人レベルで、これは本当の体験だと信じられるような
体験をしていくでしょう。You are in that frequency of resonance where first contact begins to happen in a new way. で、皆さんは、ファーストコンタクトが、新しい形で始まるような、そのような波動、そのような周波数にいます。Now, one of the things that we would like to say is this, that you need to let go of your old humanness that told you that contact needs to happen in certain ways. しかし、一つ申し上げたいことがあります。コンタクトはこういう形で起きなければいけないという、古い人間的な考え方は手放してください。You have some outdated beliefs regarding that unless contact happens in this way, it has not happened. 皆さんは例えば、こういうコンタクトでなければコンタクトではないという、古い思い込みを持っています。But you see, you are opening up to a new field of imagination in 2024. しかし、2024年、皆さんは新しいイマジネーションの場に意識が開けていきます。And in this new field of imagination, you will discover new insights into how contact has been happening and will continue to happen for you. そしてこの新しいイマジネーションの場に入ったら、いろんな新しい洞察が得られるでしょう。自分にとって、これまで、こんなコンタクトが起きてきた。そしてこれからも、自分のコンタクトはこういうものになるだろうという洞察を得られます。So when we say that you have an antiquated belief system regarding that unless contact happens in this way, it hasn't happened. さっきも言いましたが、こういうコンタクトじゃなきゃ、コンタクトをしたことにはならないという古い思い込みを皆さんは持っています。But you are opening up to more of your unknown senses as never before. しかし皆さんの未知の感覚というものが、ますます開いてきています。You are in a higher resonance of perception as never before. そしてこれまでなかったような、高い周波数、高い知覚能力を持っています。Which allows you to interpret energy in new ways as well. そうすると、エネルギーに対しても新しい解釈をし始めます。Because remember, as that new kind of human being that is you are destined to become, というのは、皆さんは新しい種類の人類に、人間になる運命にあります。you will, with your imaginations, you will discover new modalities of creativity, new ways to storytell, expanded ways to love that you cannot even imagine now. っていうのは、皆さんはこれからどんどん意識が拡大して、またイマジネーションの力も借りながら、新しいクリエイティビティを生み出し、新しい物語を語る方法、そして新しい愛し方を発見していくでしょう。So you see, all of this is in motion within you now. そのすべてが今あなたの中で動き始めています。And this is what you need to trust, because too often it's like, well, contact hasn't happened in the way I thought it would, so I must be doing something wrong. ですから信頼してください。多くの人は自分が思うようなコンタクトが起きてないから、何か間違ってるに違いないと思ったりします。You're disregarding everything that is unfolding within your consciousness to prepare you more and more and more for new and different forms of interactions. しかし皆さんの意識の中では、新しいこれまで違った関わり方の準備をしているんです。でもその準備の段階を、皆さんは無視してしまっています。Because you will have the ability to relate differently to this higher resonance of perception, particularly in the light of illumination. 特に今、この光明の光が来ていますから、そして新しい知覚能力が身についています。すると新しい能力、新しい反応の仕方をこれからするからです。
First of all, we would love for you to make us as real as possible within your consciousness and to understand that in all the many beings and all the many workshops that have been channeled to you, you have been engaged in contact for years, if not decades. ですから、まずは私たちの存在を、あなたの中でより現実味を持たせてください。というのは、皆さんは今まで、こういったワークショップやチャネリングでいろんな存在に出会っています。これはまさに文字通りコンタクトなんです。ということは皆さんもう何年も、もしかしたら何十年間もすでに、コンタクトをしています。You already have many friends, yes, in the galactic community. すでに銀河コミュニティにたくさんの、友人を、友達をお持ちです。Do not disregard those whom you have sat with in a channeled atmosphere. ですから、チャネリングなどで出会った存在たちを、それを無視しないでください。Or you have not blended with or done a mind meld with in union with each other. あるいは、自分の中でブレンドしたり、マインドメルドをした存在たちを、彼らを無視しないでください。So, you have made a commitment, as we have said, on many layers of your consciousness now, to come into greater depth of alignment with your chosen destiny in this life. 皆さんはもうコミットしたってさっき言いましたね。意識の様々なレベルで、根性の運命に従うことにコミットしました。And you are entering into a field of energy that is more exciting, more accessible, more a reflection of who you are now being than ever before. そして皆さんは、よりワクワクした、アクセス可能な、これまでなかったような新しい自分のエネルギー場と、つながりつつあります。Everything is changing. すべてが変わってきています。You are different, and you need to let that in. あなたも昔とは違う自分です。それをよく受け入れてください。Create new stories of who you are. 自分はこういう人間だという新たなストーリーを作りましょう。Because this is an evolution of conscious choice. All right, then. We'll just give a little closing and then we'll open to questions. Yes, Hide? では、この後少し話をまとめて、質疑応答の時間にします。Can we just say that going for 20 minutes just doesn't seem to be enough for us? まだ2、30分しか話してませんが、全然足りないです。私たちにとって。Because this is a very exciting topic for us. So we are Nexus. We are a non-physical being, but we are certainly in relationship with many of the beings who we see here today. ワクワクするトピックですからね。そして私たちは体を持たない存在ですが、ここに来ている皆様の多くを知っています。So let's open it up to questions then. では、これから質疑応答の時間とします。じゃあ、主に口頭の質問にするんですよね。はい。では、質問がある方は、ぜひ手を挙げて、ください。もうミュートを外して喋り始めても構いません。手が上がってますね。ちょっとお待ちくださいね。Okay, we see a hand up, so he's gonna find who that is. All right. じゃあ手挙げてる方。どなたでしょもうミュートを外されてもいいですよね。はい。ミュートを外して話していただいてもいいです。私いいでしょうか。お願いします。今日はありがとうございます。話の中にあった、チャネリングした存在のブレンドをしないでくださいというのがあったんですけれども。ブレンドしないって言いましたっけ？ブレンド、これまでブレンドした存在たちも、無視しないでくださいって言いました。これも一つのコンタクトだからと。そういう意味です。そうでしたか。ただそのブレンドってどういうことなの、こう自分自身ができてないのではっていう不安から、いろいろなモダリティの、講座に参加しては、いろいろ試みてるんですけど、時々なんか一箇所に絞った方がいいよとかって言われたりすることがあるんです。で、ちょっとそれがそういうブレンドするしないとかっ
に関わってるのかなっていうのが気になりましたもので、そのブレンドっていうものに関してもうちょっと詳しく聞きたいです。一箇所に絞るべきではない、絞った方がいいっていうのは、一人の存在に絞った方がいいっていう意味ですか？それともやり方ですかね？多分、存在を一人にっていうことだと思います。つながるを元はい、ですね。私の感覚では、はい、つながる存在を。はい。Okay. So you said that we don't disregard those beings that you blended with. But I don't know please clarify about the meaning of blending because I wasn't sure if I was able to blend with these beings. So I've tried many modalities, but maybe I should just try to connect to one source to blend. So what is blending? We were really referring to in the many workshops that you've done when you've been in meditation, yes, with some of these extraterrestrial beings, you are in the resonance with them. ここでブレンドといったのは、例えばいろんな宇宙人とつながる誘導瞑想のワークショップなどでやっているやつですね。その時、その瞑想の中で、あなたはその宇宙人と同じ波動の中にいます。And although it may not be a direct blending, what happens is you lift your resonance to, in a sense, match theirs, yes, so that you can have a form of communion with each other. なので、ここではですね、自分の、直接ブレンドするんではなく、瞑想の中で自分の波動を上げて、その宇宙人や存在とマッチするようにするわけです。こうすれば交流しやすくなります。Most of the time it is so elegant, you may not understand that you are in kind of a blended resonance with them. Sometimes a blending, like in a channeling state, is much more direct energetically. そういった時はすごくエレガントにスムーズなブレンドになっていますので、自分が、そういった波動の中で相手とブレンドしていることに気づかない時もあります。一方でですね、チャネリングで、存在とブレンドするっていうのはより直接的な方法です。So, so the question was, pardon? So the question was, should she blend with or try to connect with one source and not like many different beings? Well, we would say don't try so much, yes, but to just simply sit and open yourself up and say, I would like to have some kind of connection, yes, with a primary being in my soul matrix. はい。なので、ご自分でやるときはあまり努力しすぎずに、ただ静かに座って、意識を開いて、そして、つながりたいってお願いするんですね。この場合は、私のソウルマトリックスの主な存在とつながらせてくださいと言います。So you are consciously opening a gateway to interaction then. こうすれば、交流へのゲートを意識的に開くことになります。Now, sometimes, and this is so important in contact, sometimes you go to them. They don't always come to you. そしてこれはコンタクトでは重要なことですが、時には相手が来るのではなく、あなたの方から、相手の方に行くことが大事です。You may not be aware of that, but it's a mutually respected relationship. そういう自覚はないかもしれませんが、コンタクトとはお互いを尊重し合う、相互的な関係です。It doesn't make any difference who went to who. What's important is the experience of what unfolds. 誰がどっちから来たとかそういうことよりも何が起きるかの方が大事です。So you may, when you sit down, I want to connect with a primary being from my soul matrix. You may not realize that you are headed towards them. つまりあなたが静かに座って、自分のソウルマトリックスの主な存在とつながりたいっていうとき、あなたの方から、彼らの方に行ってるっていうことなんですね。そういうこともあります。This is why it's important to understand that you are equal to, but different from. ですから対等であることを忘れないでください。違う存在ではありますが、対等です。That you are actively participating in creating these relationships as well. こうした関係を作るときは、あなたの方でも積極的に参加していくわけです。A being of Annie's recently said, why would you wait? Waiting is a postponement of what you can consciously create yourself. アニーの存在が、先日こんなことを言いました。
どうして皆さんは待ってるんですか？待っていると意識的に自分で作れるものを延期することになります。It kind of says it all, doesn't it? Yes. これで全てがわかりますね。And this is a part of your exploring, yes, and taking responsibility yourself. これも、ご自分で探求していくことの一環です。自分で責任を持って、自ら探求する。We want to say this. もう一つ。Each of you knows deep within yourself how contact unfolds. You know it because you have experienced it in other planetary systems, whether you have been the experiencer or the initiator of. はい、そして皆さん一人一人が、心の深いところで、コンタクトとかどういうふうに起きるものか、すでに知っています。他の惑星での経験があるからです。この時あなたはコンタクトする側だったり、される側だったり、その両方を体験しています。So you have a part of yourself that absolutely understands how contact unfolds. And you can lean into that knowing, into the resonance of that knowing within yourself. なので、あなたの中の一部が、コンタクトがどういうふうに起きるかちゃんと知っています。その知識に頼ってください。その波動に頼ってください。It's why you are initiating it here. だから今地球でコンタクトを起こそうとしているわけです。Yes. All right. Another question? はい、では次の方、どうぞ。他に手を挙げてる人いますか、ヒデさん。特に、いらっしゃらないようなんです。どなたかいらっしゃいますか？せっかくの機会ですので、もしよろしかったら。多分大勢いるので、こちらから見えない場合もありますので、もう、はい。ミュートを外して勝手に喋って大丈夫です。ありがとうございます、さやかさん。いらっしゃらないですかね。いらっしゃらないようでしたら、もう誘導瞑想の方に進ませていただく。We don't seem to see any more hands up, so Oh, let's how go into the... interesting. はい。面白いですね。誰もいないんですね。How interesting. All right. Just give us a moment. There's probably something else we would like to say. その前にまだ話したいことがありますので、お待ちください。We'll just say this about 2024. 2024年について申し上げます。It is going to be a very challenging year for most. ほとんどの人にとって、かなりチャレンジングな年になると思います。But what is most important to remember is that, as you know, destruction and creation happen simultaneously. しかし、破壊と創造は同時に起きるということをよく覚えておいてください。And what is continuing to happen is that creation is happening underneath so much of the destruction. ですから、これからも、多くの破壊の下には、新たな創造が、新たな、作り出す作業が行われているということを、覚えておきましょう。So creation is bubbling up and pushing up to make space for itself. And so that creation is creating, in a sense, the destruction because it's attempting to make a space for itself. ですから、破壊の下から、創造のエネルギーが、どんどん上へと、浮上していって、むしろ、それを、押し、上げているんですね。新しい創造のスペースを作るために。つまり、創造のエネルギーが、この破壊を作り出していると言ってもいいです。自らが入る隙間を作るために。But remember, you are still creating your personal world. でも、あなた個人の世界は、あなたが作っていることを思い出しましょう。覚えておきましょう。And there is a new grace unfolding within you in regards to reality creation. そして、現実創造に関しては、あなたの中で新たなグレース、新たな優雅な動きが出てきています。And as you are evolving into this new kind of human being, you are opening up to become that master of manifestation as well. 新しい人類になるために、あなたが進化していく中で、あなたは創造のマスター、具現化のマスターにもなっていくでしょう。Now, these many beings who are present with you
as a regard because of your soul matrix integration now. ソウルマトリックスに統合がどんどん統合されていって、たくさんの存在が今あなたのそばにいます。Some of them are awakening to you for the first time. そして中にはあなたという存在に初めて目覚めた、あなたの存在に初めて気づいた存在たちもいます。Because you're opening up to a resonance in which you can be seen and they can see you. というのは、あなたももっと彼らに対して、見えるようになっているんですね。そして向こうも見えてくる、そういう波動になっています。And although each of you literally have hundreds of beings in other planetary systems, そして、皆さんはですね、皆さんのたくさんの分身たちが、何百人も、いろんな惑星にいます。there are core individuals who who are a part of your soul matrix journey. しかし中でもあなたのソウルマトリックスの、旅路の一員として、その確たる、メンバーが何人かいます。Those who you, in a sense, chose or now who you've aligned with to aid in more and more of your awakening. つまり、あなたの覚醒につながって、あなたの覚醒をサポートすることを選んだ、人々、存在たちです。So you have a few core individuals in other planetary systems who are part of your soul matrix, who are stepping forward to initiate and to work with you in new ways. なので、あなたを発動させ、新しい形であなたに関わろうとしている、何人かのコアな、ソウルマトリックスのメンバーたちが他の惑星にいます。Because we don't want you to get overwhelmed with the thought, I have hundreds in my soul matrix. 何百人もソウルマトリックスにいると思って、飽和状態になってほしくないので、まずは何名かです。Yes, but there are just those who are primary to you. あなたにとって、特に重要な存在たちです。Because of the journey that you're on. それはあなたが今している旅路と、道と関係しています。And we would say that for all of humanity, yes, for all of humanity, there are a few core civilizations that you are connected in a primary way to participate in this kind of new world unfoldment. そして新しい世界が今展開していく中で、人類も同じなんですね。人類もいろんな銀河文明の中でいくつかのコアなつながっている文明たちがいます。主な文明たち。So what we would like to do now, because we believe it's time for a meditation, correct, Hide? もう誘導瞑想の時間ですね。Yes, okay. All right. See, we know what we're doing. All right. 私たちも時間は分かっています。All right, then. So what we're going to do, it's going to be very, very simple. We are going to encourage one who is primary from your soul matrix to step forward, and we're not going to tell you what's going to happen. So everyone, go ahead, Sayaka. はい。では、簡単な誘導瞑想です。あなたのソウルマトリックスで、一番主となる存在に前に出てきてもらいます。実際にやり方は誘導瞑想の中でやっていきましょう。So everyone simply close your eyes and relax there where you are. 皆さんはそのままの体勢で目を閉じてリラックスしてください。And we just want you to, behind those closed eyes, just sink a bit deeper in your consciousness. Let go. 目を閉じながら、もっと深い意識に降りていって、手放します。We know that with this journey that you are on, with all the added information that we have given you, that in many respects, you can become overwhelmed. この道の中で、そして今回いろんな新しい情報も得ましたので、少し飽和状態になることがあると思います。But what's different about being overwhelmed now is that most often it is overwhelmed with excitement. でも今飽和状態と言ったら、ワクワクした気持ちで飽和するという、そういうふうに言った方が正しいでしょう。Overwhelmed with thoughts of fun unfolding. これから楽しいことが起きると思ったら、ワクワクして飽和状態になります。And so we invite you to just let go. では、ここで手放していきましょう。Let's just
be in the excitement and the fun of what is unfolding for you. 今、あなたの中で起きていること、それに対してワクワクして楽しい気持ちになります。You have been on a continued journey awakening to yourself. あなたはずっと、覚醒への旅をこれまで続けてきました。And now that the past is just a waft of energy. そして過去はもう非常に薄まったエネルギーになっています。It is the future that beckons you more strongly than ever. そして未来の方がますます強力にあなたに呼びかけています。Let go. 手放しましょ Sink deeper. う。もっと深く降りていきます。That's right. いいですね。 Beautiful. とてもいいです。Oh, there are so many from the extraterrestrial community. 宇宙人のコミュニティからたくさんの存在が来ています。They are creating a field of energy. 彼らは一つのエネルギー場を作っています。Simply sink into this field of energy that your higher self and soul are also a part of. このあなたのハイヤーセルフと魂もその一部である、このエネルギー場の中に、さらに深く降りていきましょう。And open very consciously to this field of energy through your heart chakra. そしてあなたのハートチャクラを通して、さらに意識的に、このエネルギー場に対して自分を開いていきます。Because contact truly unfolds through the common ground field of the heart. なぜならコンタクトは、ハートという共通の場から始まるからです。Simply be in this energy. ただこのエネルギーの中にいましょう。And there is a bit of that light of illumination coming from the new world you have been creating. あなたがずっと作っていた新しい世界から、光明の明かり、輝きが差し込んできます。Allow that flow of new world energy, that light, この新しい世界のエネルギー、その光を受け入れましょ to blend with the energy already in this field. う。その光がすでにあなたの場の中にあるエネルギーと融合していきます。That's right. Beautiful. Let your resonance lift just a bit. いいですね。素晴らしいです。あなたの波動をもう少しだけ上げていきましょ By simply breathing in this field. う。この場のエネルギーを息とともに吸い込むだけでそれができます。And now there is going to be a being who is a part of your own soul matrix, one of the primary beings who is working to initiate you. では、あなたのソウルマトリックスの中から一人の存在が前に出ます。ソウルマトリックスの主な存在の一人、あなたを発動させていく、存在です。And what we mean by that is simply
to initiate you into awakening to that which you already know. They are just stimulating that knowing. つまり、ここで発動とは、あなたがすでに知っている、自分へと目覚めることを促す。つまり刺激を与えるということです。And their being, their resonance is helping to awaken you. その存在の波動があなたの覚醒をサポートしています。Don't try to see them, simply sense that influx of their energy standing before you. その存在を見ようとしないでください。ただ、目の前にいる存在からエネルギーが流れ込んでくるのを感じます。Just sense someone's presence there. 誰かの存在を、そこに感じてください。And now they are going to touch you in some way, perhaps on the heart, perhaps placing their hands on your shoulders or cupping your face or taking your hands. では、その存在が何らかの形であなたに触れてくれます。あなたのハートに触れるか、手を肩に置くか、あるいは手を顔に触れさせるか、手を握るか。Touch makes them more real to you. 触れることで、その存在がよりリアルに感じられます。It might be very subtle, but let it be real. とっても、精妙な、かすかな感覚かもしれませんが、それを現実として受け止めましょう。You're going to add this experience to your internal contact cauldron. この体験も、内なるコンタクトの、鍋に、入れ物に入れていきます。Simply relax. リラックスしてください。Remember, these beings are not more than you. They are simply different from you. こういった存在はあなたと違うだけで、あなたより、偉い、優れているわけではありません。And that they are equally enamored with who you are as a being. そして、相手は対等な存在として、あなたという存在に魅了されています。The more you stand equal to but different from, you are in a field of exchange. ですから、自分とは違う存在だけど対等だと思ってください。今、二人は互いに、交換し合っています。Remember, deep within you, you are masters of contact. あなたは奥深いところでは、コンタクトのマスターであることを覚えておきましょう。
And now this primary being from your own soul matrix will gently fold themselves back into this domain of energy. ではここであなたのソウルマトリックスの主たる存在が、また再び元のエネルギーの中へと戻っていきます。And take a deep breath and slowly start to come back. では息を大きく吸ってゆっくりとこちらに戻り始めましょ Coming back now, う。戻ってきてください。all the way back. Everyone, open your eyes. しっかりこちらに戻ってきて、全員が目を開けましょ Now, simply remember that whatever your experience, it was happening for you. う。ここで覚えておいてください。どんな体験であれ、それはあなたのために起きた体験です。And that it was exactly what you needed in this moment to accelerate your journey. それはあなたの道を加速させるために、まさに今この瞬間に必要だった体験です。Remember, you have many, many layers to your consciousness. であなたの意識は本当に多層的になっています。様々な層があります。And that very often, new perceptions are unfolding in these layers of your consciousness that are beyond your conscious perception. そしてあなたが自覚できない意識のレベルで、新たな認識、新たな知覚が生まれていることを、覚えておいてください。So let this experience be real, even if you don't know what happened. なので何が起きたかわからなくても、今の体験を、リアルなものとして、現実味を持たせましょう。Because it was here to accelerate your journey. それはあなたの道を加速させるために、起きた体験です。So with that said, we thank each of you ではこ for こで皆さん一人一人にお礼を言います。the brilliance of your light. であなたの光の輝きに感謝します。We have been basking in the joy of being with you. で私たちはあなたと一緒にいるという幸せの中に浸っていました。Much love to each of you. We hope we see you next weekend. We know that Anima from Esa Sani is so wanted to talk this evening, but she's going to hold back until next weekend, and that's hard for her to do. 皆さん一人一人に愛を送ります。ぜひまた来週末会えれば嬉しいです。今回ですね、特にエササニのアニマが、すごく話したかったようですが、でも、それは来週に取っておいて、今週は我慢すると言ってました。All right. Well, with that said, our love to each of you. Good day. では皆さんに、皆さん一人一人に私たちの愛を送ります。良い一日を。All right, everyone. Thank you so much. Wow. はい、皆さん本当にありがとうございました。すごかったですね。It's so exciting to see so many familiar faces. I can't say all your names, but my goodness. Thank you. Yes, I saw you, Kaori. 皆さんね、よく見知ったお顔がいっぱいあってとて Oh も my 嬉しいで God, す。 look at so many. Oh, Arumi Midori. Oh my gosh, so many. さん、みどりさん、知ってるお顔がたくさんあります。There are several pages here, so I'm just looking at everyone. 何ページもあるので、皆さん一人一人を見せてくださいね。Yes. Oh my. Oh my. Beautiful. So great to see all of you. This journey just gets more and more exciting, more and more fun. And that's what it's about. はい、皆さんが見れて本当に嬉しいです。この道、この旅はもっともっとワクワクして楽しくなっていくし、そのための旅なんです。So, I'm going to tell all of you this one little thing. はい、一つだけここにいる皆さんにお伝えします。I was in Las Vegas about 3 weeks ago to see you two. To see YouTube? YouTube. YouTube。はい。3週間前に私はラスベガスに行って、U2 というバンドを見に来ました。
staying in a very nice hotel. 素敵なホテルに泊まって、And in the middle of the night, I got up to go to the restroom. で、私は真夜中にトイレに行くために起きました。And my partner, Frank, when I came out of the restroom to go around the bed, it was dark. He saw a hybrid being walking behind me with their arm outstretched. ちょうど私がトイレから戻ってきて、ベッドに入るために角を曲がった時に、私のパートナーのフランクが、パッと私の方を見ると、私の後ろにハイブリッドがいたそうです。手を伸ばして、私の背中の方に。He said they were just gently walking behind me with their arm outstretched, almost guiding me back to my bed. まるで私をベッドの方に誘導するように、手を伸ばして、私の背中の後ろに手を伸ばして、後ろを歩いていたそうです。As soon as he told me the next morning, I felt the love. で、翌朝フランクにその話を聞いたとき、私はその彼らの愛を感じました。He has never seen anything before. また、フランクはそんなものは今まで見たことがありません。初めてだそうです。So he said, when I said I felt the love, it confirmed it for him, even though it was very clear to him. で、自分にははっきりとした体験だったんですが、私が彼らの愛を感じたと言ったとき、これは本当の体験だったと答え合わせができたそうです。And then Anima told us later that there were several in our room who we had been talking to. はい、そして後でこれはエササニのアニマが言ったことですが、その夜は何人かの宇宙人が私たちの部屋にいて一緒に話をしたそうです。But I slowly came back into consciousness because I had to go to the bathroom. でも、その最終にですね、私はトイレに行きたくて、健在意識に戻ったそうです。So the point is that it's, as you all know, it's happening more and more. つまり、何を言いたいかと言ったら、こういった体験が以前よりもどんどん増えています。And now Frank has a very strong visual, which is a door opener to more experience. そしてフランクはそれを目で見たので、ビジュアルな情報が入ったので、これからもっともっと彼にとっても体験が増えていくでしょう。So anyway, I couldn't keep that to myself. どうしてもこれは、胸にしまっておけませんでした。皆さんに言いたかったです。All right. Thank you, Sayaka, so much. Thank you so much. Thank you, SJ. And have a great day. Have a beautiful day and sweet dreams tonight. はい、SJ のヒデさんにも感謝します。そして皆さん全員に感謝します。Thank you, everyone. 素敵な一日を送って、今日はいい夢を見てくださいね。Bye bye.